Бу күннэргэ Амма улууһун Мээндиги нэһилиэгэр полиция майора Владимир Никитин сырдык аатыгар анаммыт мас тардыһыытыгар оҕолорго өрөспүүбүлүкэтээҕи турнир буолан ааста. Тэрээһиҥҥэ 18 ыйааһыҥҥа 116 спортсмен күөн көрүстэ. Амматааҕы ис дьыала отделыгар өр сылларга бэриниилээхтик үлэлээбит полиция майора Владимир Никитин сырдык аатынан мас тардыһыытыгар өрөспүүбүлүкэтээҕи турнир быйыл бэһис төгүлүн ыытылынна. Владимир Александрович олоҕун тиһэх күннэригэр диэри Мээндиги, Соморсун нэһилиэктэрин участковайынан үлэлээн кэлбитэ. Бэйэтин үлэтигэр уопуттаах уонна үлэтигэр кыһамньылаах, онон таһынан спорт өттүгэр дэгиттэр сайдыылаах, МБТ спартакиадатыгар спартакиадатыгар хас да төгүллээх чөмпүйүөнэ этэ. Турниры саастарынан түөрт бөлөххө арааран ыыттылар. Ол курдук 2006, 2010 сыллаах уолаттарга, кыргыттарга барыта 116 спортсмен күрэхтэстэ. Куораттар, Таатталар, Чурапчылар, Мэҥэ Хаҥаластар, Хаҥаластар бааллар. Бары үчүгдүк дьарыктанан кэлбиттэр. Үчүгэй бэдэрээһин, бэһис юбилейнай туоппут, күрэхпит, сыл аайы ыытабыт. Мэҥэ Хаҥаластан сүбэччикэ курдук буолан кэллибит. Хас эрэ сыл буолан маны мэндэ кэлэ дьиппит ээ. Онно бастаабытым. Онно былырыын кэлэ дьиппит. Былырыын эмиэ үһэ яһан киирэн бар хааламмын миэстэспэтаам. Сөбүлээн, аһаа таптаан, сүрэхпиттэн дьарыктанан. Хотторууттан тыыбын Таны курдук. Мас ардыһыны талбытын диэн таҕа билүүбүн. Спорту дьарыктанабын, онно икки сыл дьарыктанабын. Илиин үчүгэй буолуохтаах, хваткан, захват, атаҕын күүстээх буолуохтаах, разминката, онно сиискин главное быстарымыахха наада. Тэрээһиҥҥэ Владимир Александрович оҕолоро, аймахтара кыттыыны ыллылар. Кинилэр аҕаларын сырдык аатынан турнир сылын аайы элбэх спортсмены түмэр, мас тардыһыытын биир улахан түһүлгэтинэн буолбутунан астыналлар. Спортсмен, эдэр, сэнээх, ыстана сылдьар киһи буолла. Кырдьаҕаһы эйигин хаһан да көрбөтөҕүм. Оннук өйбөр санаабар оннук миэхэ пример. Кыра эрдэхпиттэн дьарыктанар, миигин дьарыктыыр. Ол оннук бэйэм спорт эйгэтигэр улааттаҕым. Субу курдук оҕолор үс күн устата күрэхтэһэн, доҕордоһон, аны кэлэр турнирга күүс-уох эбинэн кэлэн күүстэрин холонсуох буолан тарҕастылар. Лия Яковлева, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма.